Pia! Pia! Ikke så skøn mere. Oppa! Og kunne det som det ens i snukkeren, var jeg jo. Ha! Ha! Kameran til jer. Nej. Yks on välja. Hendrik on 18-aastane aktiivne noormees. Kõnetu, aga me saame kõik asjad suheldud ja meie läbisaamine on väga hea, isegi parem kui võib-olla nagu isal pojal peaks olema. Ta on rõõmus, sõbralik, väga heatahtlik, sõnakuulelik, aega jätab poerusi teha. Ja väga suur kallistaja. Teeme ellus ka vahepeal siis. Tule. Korralikult kallistada. Temale ilmselt meeldib kõige rohkem kraapida võib-olla asju. Teha täkkeid sisse või lõigata niidikesi igalt poolt ära. Et see on nagu temale lemmik tegevus. Aga ta naudib ka minuga koos, ütleme, toidutekamist. Tal on omad toidud, omad menüüd, mida ta väga tahab ja siis ta järjekindlalt jälgib, et kõik kostisosad oleks ikkagi olemas mulle, et ma midagi vahele jätaks. Ja võib-olla iseseisvalt talle meeldib ka tegelikult korist. Pühkid asju, mis on mustad. Ja no loomulikult talle väga meeldib isaga toimetada ja teha neid oma sportlikke asju. Et sellainen füüsiline tegevus ka. Hendrik on aktiivne poiss. Talle meeldib hästi, hästi sporti teha, rattasõit, jalutamine looduses, tee puhastamine kividest, motosport, pagiga sõitmine, autoga kiiresti sõitmine. Sellised poiste asjad. Mis moodi te saite teada, et Hendrik erineb keskmisest poisest? Aga alguses ei saanudki tegelikult ju aru, sest et esimene laps, kellega sa ikka teda võrdled ja areng oli tal normikohane. Et ta oli meil jälgimisel tänu sellele, et meil oli teissugune sünnitus ja seal oli kõik norm ja tulid üksikud need esimesed lalinad, kõik allood ja auto ja siis kuskil poolteist midagi juhtus. No, see on nüüd tagantjärgi tarkus, aga siis kohe seda ei märganud, aga kuskil poolteist oligi see, kus ta käitumine muutus täiesti teistsuguseks. Ta ei suhelnud, ta ei saanud aru, mida mina räägin, ta ei söönud enam midagi. Jäigi hästi kinni niuks ühte toitu ja siis ilmselt siis hakkaski nagu väga palju uuringutel me ei käinud, meil lihtsalt suunati ühe psühholoogi juurde ja sealt edasi ja siis antiki päris korralik diagnoos, et ongi autism, lapse ja autism äkki, et oli varakult nagu märgatud. Tuli laste ja mineku aeg. Hendrik läks arugule laste aeda ja see ikka lapsi arvitatakse nagu vanemaga koos ja mina siis käisin Hendriku peale koos, et Hendrik oli hästi selline püsimatu poiss. Kõnetel ei olnud, me ei eeldagi, et selles vanuses kõne peab tulema. Tähendab, eeldasime, aga küll ta tuleb. Ja siis ta hästi palju traagedas selle asja. Mina olin Hendrikuga alati omikust kuni lõunauneni, olin Hendrikuga koos rühmas. Ja siis ta oli poiss, kes ei mahtunud purki. Ja mina mõtlesin, et poiss lapsed peabki olema selline traageldis. Aga siis see asja ei olnud päris nii ja siis meil soovitati minna. Ma ei mäletanud, psühholoog, psühiaater, laste psühholoog. Ja see diagnoos, nutta või naherda oma laps, öeldi, et autism on. Ja esimene asi, mis mul autismiga tuli, oligi see Dustin Hoffman ja Tom Cruise, Rain Man. Rohkem ma ei teanud asjast nüüdki. Pai, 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 hakka sööma. Hakka sööma. Jätsu. Jätsu. Söödi just ära.
Eks me ikka olime kurvad, kui see ametlik diagnoos tuli, aga me hakkasime päris kiirelt kohe toimetama. Et, noh, nii palju kui siis tollel ajal internetis said, eks sattusid ka valeinfo peale. Aga me saime kohe eri lasteaeda. Algul me muidugi enne diagnoosi proovisime tavarühmas. Saime eri lasteaeda ja kohe rehabilitatsiooniplaanid ja maksteenused. Et siis nagu, ma ei teagi, võibolla pool aastat või aasta, kui oli siis seal lasteaasta käinud, hakkas asi toimima. Nagu, et mina sain temast aru, tema hakkas mind paremini mõistma ja noh, areng toimus. Siis tuli kool. Kooli elu on olnud raske, sellepärast, et Hendrik on saanud koolis tegelikult käia poole üheni alati. Ja see mõjutab automaatselt meid, eks, et me 9 viime ta ja juba kell 1 peame järel olema. Et see aeg, nagu, mis ta seal koolis on tegelikult väike. Ja see on mõjutanudki, et me oleme väga palju pidanud kogu oma tööelu ümber korraldama. Ma olen ise ettevõtja ja tööandja. Ühtepidi on see nagu ajamõistes on nagu paindlikum, aga teistpidi on nagu keerulisem, et mul on veel üks perekond, kelle eest ma pean hoolitsema, ehk siis minu töömehed ja paraku ka kliendid. Aga teistpidi on ta nagu raske, et ma olen nagu naljaga öelnud, et ma teen äri. Parem käsi taskus, vasak käsi selja taga. See tähendab seda, et kuidas ma siis ütlen, nagu see on siis nagu võibolla võistluskunsti mõttes, et nagu inimesed naljaga ütlevad, ma saan sust jagu, et mul on vasakesi taskus ja parem selja taga, et mul on nagu need võimalused nagu piiratud, aga ma olen õppinud seda tegema nagu on ju, et samamoodi nagu ju kõnetu inimene õpib kommunikatsiooni teistmoodi, ta saab hakkama, jalutu inimene saab liikuda ratastooliga, mina saan ettevõtet juhtida ja tööd teha. Ma olen esimene vist ilmselt ehitusettevõtja, kes teeb ehitustööd kaugtööna. See kõlab naljakalt, aga saab teha. Tarmo, millist hooldust Hendrik igapäevaselt? Millist hooldust ja abi vajab? Hooldust, jah. Aga võibolla sellest sõna mõistest aru, aga abi ta vajab selles suhtes, et ütleme siis, Hendrik ei ole selline poiss, kes võtab jalgratta ja läheb sõidab küla vahel. Või tuleb koolist, siis kui koolikoti nurka ja ütleme, et kuule, ma lähen küla peale. Kui tema tahab minna, siis kodust välised tegevused on siis enamus nagu minu teha emmel on rohkem kodused tegevused. Et rattaga sõit, poes käimine, kaubanduskeskuses käimine, kõik kuhu ta minna tahab või teha, tahab autoga sõitmine, et need asjad. Tema puhul ongi see, et see suur abivajadus võibolla tulebki välja, et üks ühele tööd sa võibolla võid laua taga teha, aga et seda päris elu talle näidata, et ta seda saaks kogeda, oleks vaja rohkem inimesi. Ja see on jäänud nagu vajaka, et ka tugiisikuid ju antakse üks, et aga Hendrikul oleks tore, kui oleks kõige 3 inimest ja sellepärast sai mul ka tehtud MTÜ pealkooli. Ja selle eesmärk ongi tegelikult suure abivajadusega noored, kes on või ka lapsed. Et me leiame Hendriku sugusele siis 3 inimest, kes on nõus temaga toimetama. Viima läbi näiteks paaripäevase spordilaagri. Aga et seal peabki olema siis... Need 3 inimest peavadki sisaldama, kes teeb süüa, kes eks ju vaatab, et ta läheb magama, kes paneb siis päevaplaani, kes jälgib. Kui näiteks Hendrikule meeldib ka supiga sõuda, et kõik oleks ohutu. Et kui ma ise Hendrikuga käisin supiga mere ääres, siis tegelikult see oli väga ohtlik. Et esiteks mul on autovõtmed, need vestid, siis sa pead vaatama, et tuuli viisin kaugemale, siis sa ju tahad ka õpetada, kuidas see käib. Et siin oleks 3 inimest olnud vaja ja siis oleks nagu õnnestunud ilmselt mitte esimene kord, aga mitme korraga juba väga hästi. Et sellist abi ta vajabki, et elada. Silmi, räägi, mis stend või tahvel see teil siin koduköögis on? Ja siin me suhtleme ja paneme Hendrikule siis päevaplaani. Ja siin ongi, need on nädalapäevad, esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, nii edasi. Ja eile ma panin teid juba siia paika, et mis toimuma hakkab. Ja nüüd siis täna me peaks toimetama nii,
et ma võtan teie kõigi pildid ja paneme need siia, et teie olete meiega siin kodus. Täna on nii palju rahvas siin. Alati nii ei pea tegema, aga nii oleks ideaalne. Ja siis kodus on täna kõik need. Ja siis me võtame teisipäev, kollane. See on rohkem meil enda jaoks. Ja siis me panen paikadele, mis me teeme. Näiteks meil on hommikusöök praegu tegemata. Siis peale seda on meil oluline, et me teeme hambapesu ja varukat kammime. Ja siis tavaliselt me panemegi tegevused. Ja siis oleneb, mis siit päev toob meile. No, täna on tegevused, siis kaameramees on siin, eks. Ja siis, kui see on tehtud, võtame ära. Ja siis alustan uuesti, panen lõunasöögi ja mis me teeme. No ja siis siin on need põhiasjad, et ta vahest tuleb ise näitab, ta on tubli ja tasa ja et ta kindlasti ei löö kedagi. Ja see aitab meid maandada, et me teame, mida talle rääkida, et tal selgus oleks, et need küsimused sellest raamatust. Kuna Hendrikul kõne ei ole, siis meie seda põhjendamegi praegu nii, et tema frustratsioon, mis iganes asjakohta siis on, et kas ta võib-olla ei saa midagi, võib-olla on mingi pubeka jonn peal või siis tõesti mingi valu, millest aru ei saa, siis tema paneb paugu seina pihta. Üldjuhul on see jalaga, vahepeal küünarnukiga ja kips annab hästi järgi. Ja see on üks need augud meil on. Aga see ei ole kindlasti nüüd asi, mida me lepime ja see nii jääb, aga see on niisugune ka pikk protsess läbi erinevate nagu sekkuviste, et ta saaks aru, et kui midagi ikkagi viga on, et kas ta siis oskaks näidata, kus on valus või siis, et ta paneb selle frustratsiooni õigesse kohta, nagu et meil on praegu kaks boksikotti ja need tegelikult toimivad. Aga boksikotti ei ole temal nagu päris boks, vaid talle meeldib seda lükata ja oma kehaga põrgata vastu. Et talle meeldib see kehatunnetus hästi. Tal on see kohe see sisemine, mis iganes see õige sõna on temal väga vaja saada rakendust. Sellepärast talle pagiseid ka väga meeldib, seal on need tõmbed ja hüpped. Hendrikule meeldib ka veega väga mängida. Vesi kindlasti rahustab teda. Vahest ongi ta kohe lehvitab, et ära tule. Ta läheb tussi alla ja mängib seal oma veekorkidega ja veega. Talle ka vahepeal peab suunama, aga vahest võtab ise köögis, et kallab squashid kraanikaussi värvilised ja siis hakkab neid pesema. Et see on ka siukene, mis teda natuke rahustab, kui on mingi segadus võib-olla tekkinud või ma ei tea, keegi tuli või läks või mis iganes ja ta ei saanud täpselt asjadele pihta. Ja no eks neid, nagu, kus neid insidente on ju väljaspool ka meil olnud, et kus Tarmo käib ju ja teeb ja et oleks kaasatud ja käime poes ja aga see on jälle keskkond, mida sa ei kontrolli. Ja siis on ka poes juhtun niuksi nagu kõvasi trampimisi ja võib-olla ka niuke, no mitte päris nii nagu müüjatele oleks meeldinud ja nad on ehmatanud ära. Aga see on nagu aru saadav, sest nad ei ela seda elu, aga see ei tähenda, et me peaks proovima, et ta ikkagi oskab seal käia poes. Mida sa siis ütleksid inimestele, kellel ei ole selliseid kogemusi nagu teil? Kuidas suhtuda? Kuidas olla? Mida mõel? Mida öel? Et kuidas sa tunned, et kuidas sa tahaksid, et asjad oleks? No, seda on raske öelda, sest et ega üks ta puha, kus kellegi laps ju ei käitu nii nagu peaks, siis ja publikut on, siis seal muutud ise ka võib-olla närvilisemaks. Et pigem võib-olla mõeldagi nii, et kui läheb, ütleme, teiste silmis, siis asi käest ära on ju, et nad õpivad praegu. Ja kui midagi mul halba ju temaga juhtub väljaspool, me võtame ta ja läheme ära ja järgmine kord proovime uuesti. Aga et see ühe asja pärast ei tasu nüüd mul teda lukkukoju panna ja teagi, mõistvad suhtumist, võib-olla väike naeratus, et okei, sul on täna keeruline, aga proovi veel. Et see vahes see väike naeratus aitab ja see on ise julgem ka, saad paremini hakkama lapsega. Mis veel on need asjad, mis võib olla, kui sa praegu mõtled, mis on teistel inimestel, kellel ei ole sellist last kodus, teist moodi?
raskused ja probleemid on erinevad. Samas ma vaatan oma sõprade, peresid ja lapsi, neil on ka raske. Aga raskused ei ole võrreldavad, sest kus ma ütlen siis, jällegi nagu võistluse mõistes kaalukategooriad on erinevaid. See ei saa kunagi võrrelda raskekaalas, kergekaalasega ja vastupidi. Kõigil oma mured, ma kunagi ei alaväärista teiste inimeste nagu tavalaste muresid. Kuigi meile tunduvad, et nii nagu, kuidas ma ütlen siis, mul nagu paha sõna võib olla, aga nagu klisee, et me kõik ütleme, et me oleme kõik nõus tegema oma lapse nimel on ju. On põidelt kõik on. Moogiline, see ongi lapsevärana kohus. Aga meie peame võitlema sellega nimel, et Hendrik oleks üldse õigus elada. Koolis käia, poes käia. Sest aga inimesed ikkagi nagu vaatavad, nagu, et mis on kõva ajal või kätega lapperdamine või... Minul pole kunagi seda publiku hirmu olnud. Ma käin sirge seljaga ja kui on mingid keerusituatsioone, ma oskan käituda. Okei, Hendriku kasv on täna andnud sellele nagu teise mõõtme. Nagu varem ta oli väike ja armas poiss, oli ju. Tegi seal oma ajalikegi pealt täheliga, aga täna, kui on ikkagi minust pikem 18-aastane noormees, kes käitub ka vahest nagu 2-aastane laps, siis inimesed ei mõista nagu, et ühtepidi on ta lihtsam, et Hendrik on juba suur mees. Kui nagu 5-aastane käitub poes nagu häälekalt või siis kohe nagu sa tunned neid pilke, et ei ole kasvatatud lapsi jonnib on ju. Täna on selle võrra lihtsam, et keegi ei vaata, et suur mees jonnib on ju, siis nad vaatakse, et juhu midagi teist moodi. Silvia, kui lihtne või keeruline on Hendrikuga näiteks üldse tavaliselt arsti juurde minna? Ma ei tea, hambaravi, ükskõik mis? Hambaravi on väga keeruline. Et isenes kõik teenus on ilusti olemas, aga see protsess on väga, väga keeruline Hendriku suguse jaoks. Et seal aiglas juba sees olemine erinevate nende teiste lastega ja ootamine, see on väga, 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 väga keeruline. Näiteks uneuuringud me ei saanudki teha. Verd on väga raske anda kui üldse, et kunagi lausa kümnekesi hoidsime kinni, aga see on ka niisugune suur trauma pärast. Siis alati nagu ongi see, et see ongi nii raske, see on ju tema nii toetub rutiinile ja turvalisusele, et siis otsid internetis ka neid haigla pilte või asju, näed, homme lähme sinna ja teeme seda ja tal võtab nii kaua aega, et see nagu seedida. Et tegelikult on raske käia, kui üldse ei saagi tegelikult käia. Meil on perearstiga väga vedanud, et tema juba aastate jooksul ju tunneb teda. Ta telefoni teel väga hästi konsulteerib meid ja ka alati siis arvestab sellega, et kas võtta Hendrik viimasena, et läheb kauem aega aina, et ta harjuks seal, et kas kuhu ta istub või mida ta üldse on nõus tegema. Väga tihti see nagu lähebki tema võib-olla niisugune käitumine, kui sa ju analüüsi seda selle nii-öelda autismi alla selle asemel, et tegelikult läbi mõelda, et kus see valu võiks olla, et tal on ka organid, tal on ka pime sool, eks ju, tal on ka tarkuse hambad tulemas. Need ei ole ägedad asjad, aga tema ei saa seda edasi öelda. Hendrikul on epilepsia hood aegajalt ja tal peab silm kogu aeg peal olema, sest et ravi on veel pooleli, et pole leitud õiget rohtu ja lihtsalt ongi nii, et kui tal krampijook tuleb, siis keegi peab tal kõrval olema, mitte mingid muud valikud ei ole. Ja see tegelikult paneb sellise pinge sulle kogu aeg peale, sest isegi kui sa tahad aeda tulla, sa tuledki võib-olla ka minutiks, võtad oma tomatikasvulest, aga toas võib-olla on midagi juhtunud, et pead kogu aeg jälgima. Millest te võib-olla kõige rohkem puudust tunne? Nüüd igapäeva elus toimetades, et võt, kui see ja see abi oleks lihtsam kätte saada või see tugi või hästi niimoodi ratsionaalselt. No mis see puudu on? Puudu on kui päris ausval oma elu. Et me ju elame 110% Hendrikule. Et loomulikult meil on aegajalt ju abi tugiisik käib ja vana ema käib ja aga sa ei jõua nagu oma elu elada. Veel vähem siis meie naise elu. Et ikkagi number üks on Hendrik, siis sa vahepeal putitad ennast ja siis viimaseks jääb see paari suhe. Aga Hendrik on täna teinud minust selle mehe, kes ma olen. Ma oleks kindlasti palju naisem, palju pealiskaudsem, palju ükskõiksem.
ta on sind tegelikult toest ja õppet. Meene kasvatanud, jah. Ta on sind kasvatanud selleks meheks, kes sa täna oled, Tarmo. Just. See on nii hästi meil läinud midagi, et ma olen väga õnnelik, et tegelikult Tarmo on mu kõrval. Kihutad järgi. Kihutad must mööda, osse poiss. Ma tahaksin julgustada jah inimesi, kellel on siuksed lapsed, et on raske, sitaks raske on, aga tegelikult on tore ka. Ja seda toredat poolt peaks rohkem ise kaevama, ise otsima, olema julgem. Muidugi eeldus on selleks, et pere peaks olema tervik. Selge see, et mehel naisel tekivad selles elus nagu eri arvamused ja tülid. Ja. Aga ma ei süüdista kunagi selles. Ma tean, milleks see on, et me oleme nii viimase piiri põlmast. Ja see, et on sellise diagnoosiga laps, siis üsna tavaline on. Ma väga vabandan, aga et naine jääb lapsega üksi ja nii ongi. Meil on Tarmo ka, meil on vedanud, Hendrikul on väga vedanud, et me hoiame ühte Tarmoga, mis puudutab ikkagi Hendrikut ja tema tulevikku. Nut on okei. Okay. Karid on okei. Okay. Oma emotsioone välja näevad on okei. Okay. Sest me oleme inimesed. Tuleb alati leida igas raskes olukorras positiivne asi. Jah, me oleme oma lastega lõpuni. Positiivse poole pealt on see ju, kui me jõuame mingisugusesse vanusesse tavalastega, siis me igatseme taga seda, et saaks lapsega käest kinni käia. Mina saan Hendrikuga teha seda iga päev. Ja ma ei tulne alvasti sellepärast sellest. See on selline väärtus. Ja tegelikult on ju meie elu nagu naljakas segu, et positiivne pool on ka veel see, mis ma oma sõpradele on öelnud, et ma saan uuesti olla 18 aastane. Ma saan uuesti olla 19 aast. Läbi endri. Kui kunagi te vajate siiras ära silma, ärge seda otsige mööda laia ilma. Oma hange kaisus olles pahad mõtted ajab ära. Teiste eesta varja oma meelte mõttes ära. Sest et ta on möllata ja teha asju katki. Mu maailm on terve ja mu süda õiges taktis. Mis sest et riided räpased ja isalt sain ma vatti. Mu maailm on terve ja mu süda õiges taktis. Räägi, mis teile rõõmu toob? Mis teeb teile lõbu, nalja, seda ehedat head tunnet? No kõige suuremat rõõmu toob siis, kui Hendrik ärkab üles ja naerab. Keksib ringi, hüppab, kallistab, paitab, meelitab. On õnnelik ja tahab sinuga teha asju. See teeb kõige rohkemat rõõmu. Unistusi on palju muidugi. No, see kui toopiline unistus võib-olla üldse kõigile erivajadustega. Laste vanematele on see, et mitte kunagi ära surna, eks ju. Et nendest hoolitseda. Aga et me tegelikult Tarmoga Hendriku eest hoolitseme väga hästi ja kuni oma elu lõpuni me seda teeme. Ja võib-olla siis suur unistus oleks, et kui meid enam ei ole, et siis keegi teeb seda veel paremini kui meie. Ma arvan, see oleks hea.